Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, hi, kabarangay, maupay, maupay nga kulop, maupay nga halag. Welcome ha aton bukas na nga break time table. Wow, yana nga Biyernes nga medyo kalmado la it aton panahon. Ngan kalmado it ak beauty didi, kay tutulo it mga pogi. Akon kaatubang yana aton ka-break time. May-ada kita special guest, ano, Ivan, ang pagbabalik. Ang pagbabalik. Ino it im tupad, Alexis? Hi Vince. Yes, ka-break time adi hi Vince. Kay nahihidlaw hiya. Sugad hiton kadagmit, ano, nga nami-miss kita dinhi niya, mga ka-break time, adi hi Vince. Siyempre, adi pa hin usa pa nga, ay, duduha pa nga mga gwapo. Hi Sir Chief Joey. Yes. Ngan hi Kuya RV. Adi ak nag-aangan-angan na kita kisa nga cellphone kay para mahi-share ta it aton live stream video ngadto it akon timeline. Bueno, bueno. Kumusta, Vince? Okay lang. Shit, dida. Neutral. Kumusta an iyo didto mga, ano ini, ginmamala kompleto nga mga papers? An mga requirements, ma'am. Oo. So far, waray man gud, ma'am. Kuan la, an isa nga module, tapos an amon kanan work immersion portfolio. Yeah. Asya ngani nga aanhi yana hi Vince kay kukuhaon na niya an akon assessment. An ira ngan hi Josh Estada as immersion students dinhi aton istasyon. Yes. Asya daw it kanda im Kuya Ivan ngan Kuya Alexis, babalikan niyan after a month. Di ba? After last week kita, no? March? Yeah, last week in March. Sana all kuno bumabalik. Oh, yeah, wow, hugot largo, ha? Shit, dida. Dinhi na it nabisto ngan nahipublikar an talento ni Vince nga may mga hugot, may-ada pa mga pa-joke. Oh, sanglit, Kuya Alexis ay palulupig, ha? Pahiyom-hiyom la ini hi Kuya Alexis, Vince. Ngan, oh, sige, sige, antes kita maghatag han break time chika yana. Kadto kamo han Comsec para an aton early birds, ada na hira, aton ma-acknowledge. Kay magsi-share pa ak hit aton, May-ada ta na 13,000. Mamay, viewers. Viewers. Kadadamo na. Ano, Kuya Alexis? Oo. Oo, nahiyom la it im Kuya Alexis, pero unina pagpapaistoryahan ta. O sige, tikangi niyo para ganahan ba, ganahan kay kalmado it at panahon yana. Ig-istorya kun ano it hitsura, ano iton atmosphere yana, environment, didi hit aton syudad. Para kanda Ate G, o, yada hi Ate G, Ate Mylene. Wow, kuno may nagbabalik. Gilipay, Ate Mylene. Nagbalik hi Vince. Sige, sige. Iyo tikangi dida para mahi-share ko. Sige, oni. Nag-aalang hi Ivan. Ini, it aton early birds. Hi Ate G, ini, gandang morning po, Ate Ruth. Happy break time, everyone. From Durham City, United Kingdom. Maupay nga aga didto ha maharuhagkot nga Durham City. Wara pa na makikita pa didi. Sige. Padayon la kamo dida. Adi po hi Ate Melanie. Maupay po nga kulop po ka-break time. Hello po sa lahat ng tagapakinig ng break time. God bless po sa lahat din. Thank you. Sa mga kasama mo sa studio. Yun. Thank you po, Ate Melanie. Yun. Next. Sadi Ate Maylin, napakiana. Oh, ano man kuno? Nasiring ngadi, Vince kuno, member ka han TVB? Ah? Ma'am, diri pa ako member han TV Broadcasting Filipino, pero adi ak hit radio broadcasting po, it Compre. Oy, kumusta man hi Myril? Nagin member na han TVB ha DNHS. Mylene, hala, istoryahi kami, bidahi kami, bidahi. Okay, next, hi Ate G, ano? Eh, kuya. Work immersion portfolio, nice. Tapos si, hin-o pa siya da? Jennifer. Hi Ate Jane Rose Ubalde. Ay, hi. May papuso. Jane Rose. Salamat sa papuso, ate. Tas sidi Ate Floria Pombo Arevalo, maupay nga break time ha iyo, Ate Ruth, ngan imo mga kaupod. Tutulo na ita adi nga akon mga pogi nga mga guys. Umuulan ng kapugian dito. Grabe naman yan. Ayan. Talaga naman. So, thank you, Kapuso Floria. Okay, aton na ihatag an aton break time chika yana nga kulop, pero kay, anay daw, waray pa mahi-share ko didto, adto pa gin-uupay ni Kuya RV an akon usa nga cellphone. O, ano, nagbabalik hi Ate G. 5 to 6 degrees centigrade. Dili, kuno hira didto ha UK, ha Durham. Grabe katataghom. Mahangin pa. Mataghom kuno dinhi. Mataghom man ngay-an ngadto. Alang? Grabe naman. Brr, kuno. Talaga nagyeyelo. Kita dinhi, kalmado la. Maupay ngani, ano, wara uran. Oo, sugad cloudy la po. Sugad kakulop, sugad kakulop. Okay na la kita paghinulat na mimemorya ko man an aton break time chika para maka-answer na hi Ate Mirna. Pero pag-pray la dida, Ate Mirna, ha, nga matuhay ta adi nga akon cellphone kay inutok. Nasiring, kay yana nga adlaw is National Caregivers Day. So, caregiver, familiar kita hit, ano, nga usa na it hiya nga bokasyon o propesyon nga kun diin damo hit aton mga kababayan, it asya it ira pakabuhi didto ha abroad as caregivers. Kun di man hira nurse by profession, iton ngani nga nag-train pa hira, siyempre, antes makalakat as caregivers. Pero ha konteksto naman hit aton mga personal nga kinabuhi, hit family, it pakiana nasiring, hin-o it willing ka nga mag-ataman bisan wara sweldo? Yan. Kadak-an siguro mga parents ta, ano, mga kag-anak. Opo. Asya man po it talaga it nag-aataman po ha aton. It may-ada tikang han tikang pagkahimo ta nga tawo, hira na nag-ataman ha. Asya tatak mahay, boys. Kay wara ak pakapag-ataman hin personal han akon mga kag-anak. Kay pagkadto ko ha Dolores, pananglitan, ano, it nga na-ospital hira, tapos inuuli ha balay. Wara ak hit pakapaghungit naman la. Kay di man ak nag-iiha didto. Kay pinababalik man ak nganhi kay it trabaho, or it mga apo, kuno hi Butoy, hi Baing, manginanua didto, di ba? It nga ginhuhunahuna pa nira it ira loved ones. Imbis nga hira it pag-aatamanon, tatagan hin atensyon. Anyway, may-ada man kanya-kanya siguro it magburugto, kuan, papel, may-ada kanya-kanya role. Di man ubos makakapag-ataman hin personal, ano kita. So, may-ada nagsusuportar hit panahon, hit pag-ataman hin personal, may-ada naman it nga nagpapadara hit mga kinahanglan, mga sugad hit mga iba-iba nga papel hit mga anak, ngada hit ira mga kag-anak. Pero Vince, Ma'am. Ano an imo naeksperyensyahan, hain nimo maupay, ha pagkayana hit im edad, pag-ataman hin tawo o pag-ataman hin hayop? Ini, maupay ko ini nga topic. Oo, ito. Pag-ataman hin hayop, it akon. Oo, siyempre. Baga han tikang pa han akon pagka-kindergarten pa la, ano. Parag-ataman ak hin isda nga pang-aquarium. Oh? Kay han una, may-ada hit nga nagpapabugot-bugot nga. It mga peryahan. Oo, didto sa mga peryahan, sugad hit. Tas makausan, pagpatron, may nagpabugot. Tas nakabunot ak. Usa la nak isda, ginbutang ko naman han, ano niya, fishbowl. Tas, mga Ano isda, ah? Mga molly. Molly, nga pang-aquarium hiya. Mga gudti po, mga gudti. Mga guppies, mag-upay color. Tapos, after 2 months, namatay. Di nasubo ak, ano. Katapos, pinapalit na ak hin mga isda. Tas, ngada han pag-elementary ko, gidadamo it ak mga kilala nga parag-isda dinhi ha Borongan. Shout out ha iyo dida, ano, mga happy break time. Pati mga pet shop dinhi ha Borongan, mga suki ko na hira. Tas, han pag-elementary ko, grade 3 ada, nag-ataman naman ak hin sarapati. Katiman naman sarapati. Katiman sarapati, tinagan ak hin manok. Largo manok. Pwede na ibulang. Pwede na ibulang. Katapos, pag grade 6 ko, an ak manok, kinuha ha balay han ak uncle. Kay kuno, nai-stuck la. Iya iginbulang, ano. Siya gani. Ta nagdinaog didto ha sulat. Ha? Wara likit? Wara. May malon, may malon. Wara, wara malon. Siya daw man, di da. Wara malon, malimbong, malimbong. Pero wara nim pagprituha. Waray, waray. Kamay-an. Katapos naman, kahuman ko han pagminanok, ano, han grade 6. Pag pandemic, udong la anay, kay syempre, may-ada virus, tas kailangan it safety, ano. Tas pagbalik ko han pag-eskwela na, nagsarapati ngahaw ak. Tas paturo transition la it hiya, sarapati, manok, isda. Pero yana, it akon it Kadamo na, ano, gin-alagaan. Nag-ataman na dam ak hin hamster. Ha? Naging breeder na ak hin hamster dinhi ha Borongan City. Parang nagbabaligya na dam ak hin hamster dinhi. Nahimo nga business. May-ada nga nagpipinakain an mga taga-Tacloban kun san-o kuno ak mag-aataman ngahaw kuno, kay damo na kuno it namamalit dinhi hin hamster. Wara ko na nga nagplano kay magka-college na. Ma-focus la it acads. Pero an akon hit yana gin-iinataman, mga isda, nag-a-aquascape ak. Duduha it akon aquarium didto hit ak kwarto. Baga, naka-aquascape la. Yun. So, to answer the question, maupay it pag-ataman hit hayop para ha akon. Ha pagkayana, syempre, ano, kay waray pa man atamanin ha amon. Pero him lola, di ba, na talaga na-take time ka. Opo, syempre. Pag-atender, pagbibisita. Oo, bibisita. Tas ngin nakadi hira ha Bordeaux, nabantay kita, ano. Tas nabisita ngadto San Julian, pagkakailaw kan lola, kan ano na. Di pa man hi lola nagpapahungit, ano. Ikaw, karuyag pa ni lola nga ikaw it paghungiton. Ba? Iya favorite apo. Bisan ngani han nakadto ka Bordeaux, binibilinan man gud kita hit iya rasyon. Talaga? Kuno kay hi Butoy kuno tikaon. Udog, pastilan nga mga butoy. Mga binutoy, dida. So, thank you, Vince, han imo istorya pagtaga pag-alaga hit hayop. Kadamo na ngay-an nag-business pa, pero yana priority it pag-eskwela. Eskwela. So, ay la anay, set aside la anay, ano, an paghayupan. Wait, na mala ka-share ak didi it akon. Ay, gin-share na ngay-an ni Kuya RV, pero bubutngan ko pa han aton question of the day. So, hala, Ivan, ano naman it imo dida ibibida? Hiton po, ma'am, nga pag-ataman. Pag-ataman. Oo. Kay kawara man it nag-aataman ha akon. Ha? Sana all na la ginaataman dida. Paiba naman, no? Para naman it im kalugaringon it im ginhunahunaan. Wara pa nag-aataman. Ay, ila na kita hit, ma'am, hiton nga. Ay, la anay. Sige. Tangin sumulod hi Kuya Rinrin, pag-iinangulon man gud naman ba, oy. Pagtaga-ataman. Kay di ka maatamanon. Oh, diri man gud atamanon, ma'am. Pero it heart, atamanon. Baka naman. Ay. Danay kuno, danay. Naabat. Oo, gaubos kita naghihingyap hin pagpauraha. Di ba? Di ba, Vince? Siyempre. Oh. Naka-experience ini hin pagpauraha. Online la, online. Online. Yun, Ate Mylene, online la kuno. Ha pag-ataman po, ma'am, ha amon kasi pamilya talaga, makihayop gud talaga. Tak kuya, sugad naman kan Vince, nag-aataman dam hin isda. Gidamuhi po it, nag-iinisog na nga it hi mama ka. Kuno it nga mga, ano ba it nga mga machines nga ginakada it aquarium. Nga, kanan aerator. Aerator, yan. Nakakakuha kuno hin kuryente, nakakaduga ka. Nakakalako ka, gidadamuhi it tiyan kuya, nagilirin niya it. May pangat niya, ano ba it hiya? Flower horn. Nga, flower horn. Alligator gar siya ba, no? Alligator gar. Mga carnivorous. Yung mga may ngipon, ma'am, nga magtarom. Yun. Pero para ha ak nga nakulaw la, ano, nakakatanggal it stress, di ba? Yes, ma'am. Siya talaga yung pag-ahayupan, nakakatanggal hin stress. Oo. An bata ngani po, nakakaubos sa katin tubong, giniinisugan. Kasi kung nakakaubos. Maupay man la pag tinubong ka. Nakikita nimo na na-enjoy ka. Ma-enjoy. Kasi kung nakakaubos kan isda. Ano? Yun, ako man la po it, ana, kumbaga, wara pagmana hiton nga pag-ataman hit hayop. Talaga, an bisan gud ayam, nahadlok ka, kaaminan ko. Otro pa it nga, it nga nakuha na. Nga natukub na. Nga nagragraw na niya. Nakikiunot. Grrr, oo. Naya da na ba? Oo. Ah, ngay-an. Kaya, kun ano pag-ataman nga tulo po kanak lola, ninunumdum kan, hanawara po anak lola. Ayaw ko ba tan tagahungit, hinunumdum po kan tagahungit, hiya, iyan. Pero may po, nadi po tiyahan na, bunay nga manipis, nga omelette nga bunay, nga scrambled eggs, nadipot hiya manipis. Karuyag niyan madakmol. Oo. Salit an usa, ginfo-fold ko. Pipinilo-pilo la para sidngon niya madakmol. Oo. Nganan, favorite gud hat niya an pork steak, paborito po niya. So, ikaw nagluluto? Diri po. Ay, napalit na. Ay la po, kita siya pagluto. Okay. Bangin iluwa. So, may-ada ka naman fond memory with your lola nga nakapaghungit, nakapagpakaon ka. Shit, ano ra ako? Di ak mag-uuraw. Break time kita. Time check, kuan, inin Alexis, ano't oras? 26 minutos na nakalabay han alas 3, no? Iton. So, ngadto na kita naton first pahalipay. Take it away, Kuya RV. Bahala ka na magpili dida. Naton pahalipay. Hin-o daw la it, ada. Oh, wow! Sino to? Ay! Miss Onesa! Aba, Vince Term. Pangbalse, pangbalse. Oo, sweet music. Pang-Valentine. Wow. talaga an kanta ni Miss Ones, an iya cover han Valentine. Han aton panahon. Dinugang hin kakalmante, ano? Ay. You're all I need, my Valentine. Oy, may ginpapabatian. Sana all. Online. Online hiya yana. Online lang, online. Sige, balikan ta. Pero antes, an pagpadayon ta han mga comments. Ngan mga answers, may-ada na mga answers didi tak timeline, ngan even ha akon chat or messenger. Ivan, napakiana hi Ate Mirna kun hin-o it imo mother, hi Daisy ba o hi Adelfa? Yeah, it akon po papa, it ira bugto, hi Eric Lavado. Ayan. Mga auntie ko po it hira nga ginmention. Ma'am Daisy ngan hi Ma'am Adelfa. Hain in hira yana? Hi Ma'am Daisy po, usa po it hiya nga kagawad didto po han barangay. Tapos hi Auntie Delfa, adto po it hiya ha SU. It natrabaho hit supply office. So, nangingilala hi Ate Mirna. Oo, yun nga, ano po, kinalasan po. Yeah, adi. So, klaro na, ate. Inin nga aunties niya hira, an im ginmention. It iya naman papa, it, siyempre, it bugto. Ano, bugto. Ngan, asay ngani, ano yan eh? Aw. Wait, wait. Hanga ak hit reporter nga proper it pag-pause ngan stop. Kay talaga nahatag in hin feedback hi imo Lola Mirna, Vince. Di it hiya nabulag it aton mga ginpapabati, ginpapakita dinhi. Labi na an iyo mga reports talaga. Up to date it hiya hit mga feedbacks. So, Alexis, pirmi ikukumusta hi Ate Mirna. Kay new favorite ka niya. Oh. Oo, ikaw naman, Ivan. Kumusta po, Ate Mirna? So, ngadto ngahaw kita, ano, han aton Comsec. Hin-o an aton dida last? Hi Jude, tapos na? Jude Rapada? Ma'am JJ po, ma'am. Hi iyo Ate Mylene, pag taga TVB, ay, di, asya na. Siring hiya nga di. Okay, sige. Aw, gasi ko kuniya. TVB ka, nagpakiana la kay tak anak mapaburunggan kuno daw hira hit February 28. Member naman it anak-anak kuno nga niya, ate. Last year pa, reporter kuno hiya. Yes, opo, parang binati ak han ira event yana han Sinag, ano, han amon publication nga parang kay since parang nahakot an awards didto han regional san TVB nam, parang magpapakuan na dira bench something nga event nga magsusumat hira kun ano it ira ginhihimo during competition. Preparation, sugad kun ano it training fields, sugad. Okay, so, api hi Myriel. Ngan hi. Next. Hi iyo Ate G. Uy, bro kuno, anay, anay. Nasiring hi Jude, bro, tagay Alexis. Aba, may-ada didi. May-ada didi fan hi, ano, Alexis. Guardian ko po iya, ma'am. Guardian? Yes, ma'am. Ano nga klase ka guardian? Ha kuan, ma'am, PGBI kanan kuan po. Hit, para hit protection hit at dinhi hit bansa. Okay, sige, bro. Igkasi, igkasi member. Yes, ma'am. Han guardian. Okay, sige. Siya ngay-an it nga bro dida it kalugan. So, hi Ate G naman, Ivan? In my opinion, we must not attach too much ourselves to animals as pet 'cause they don't last long. Pero, di malikyan, di ba, di malikyan. It may cause depression. Oh, pag nawawara, ano? Pag nawawara. Uy, totoo, it makuri, pero wala na may tawo. Kapamilya ba ang ginawawara it pet? Ano, Vince? Yes, ma'am. Oo, nasiring pa didi, hi Ate G. Oh, asya la, Ivan, wara na dugtong hadto nga iya comment. That's why I don't treat animals as my kids or children, to avoid the situation. Don't get me wrong, guys. I'm an animal lover and advocate too. But I treat animals as pet or a platonic type of love. Kaya ngay-an it sugad hit. Yes, ma'am. So, gan- Makuri man gud talaga, na-attach ka po talaga. Oo, talaga. Kay nadirig pa ha im. Oo. Natapo. Pinaglaanan da man im hin oras, hin care ngan atensyon, hin gihain na nga time. Talagang na-attach ka po talaga. Makuri man gud talaga, so ka po hit. Inuuna pa ngani hit tawo, di ba? Pinapakaon. May-ada po ngani makausa nak sangkay nasugad, nagreklamo kan iya kuno sura, sardinas. Samtang an sura naman ira ayam, karne. Karne. Yun. Asya na. Bada nga ninunumdum la ak. Oo. Shout out kan uncle, sana di ka magkulaw. Di ba inom ayam ita San Julian? Kinita ak hin corned beef, Pure Foods. Oh, anak, marasa it sura. Breakfast. Kadako pa, mao eh. Pati mo, nak, "Uncle, nak, hain an sura?" Kay nagluto naman, eh, nagluto. Ida man kuno nga bulad. Hain naman, nak, an corned beef, uncle? Adto kuno ak gintubong han ayam. Aba, para kay han ayam. Mao pinauray hi Bantay kontra kan Vince. Kunta nga, nak, nag-uusig na la ak. Oo. Ano pa, ano pa? Ala, ikaw naman, Alexis, pakibasa dida kan Ate G. Nga nasiring hi How I Wish. How I wish kuno I look after my parents. Pareho tat mahay, G. Nga kunta nakapag-ataman han parents. Sige. Ay, adi na hi Josh. How I wish I look after my parents and serve them even without salary while they are still here in this world. But sad to say, I'm away to earn money and to uplift our lives. Lives. Ay, lives. I need to sacrifice my own happiness for the progress and fruitfulness of my whole family and loved ones. Oh, so breadwinner hi Makuri gud talaga, hit nahirarayo hit pamilya, makuri gud talaga. Oo. Anyway, asya man daman an akon point kangina, ano, nga mga siblings, di man papreho, bale nadi-divide na, nagigin panta iton papel. Kay may-ada nagaataman personal, it aada nga kalungon. So, kakan G, hiya naman an na-provide financially. Kay may ngani masakit dida hit family, talaga nga kinahanglan hin financial support. Yes. Di ba? Opo. So, aada iton it pag, ano, pag-compensate han imo mahay, Chi, dida han kamatuoran nga nakabulig ka financially, nakapag-provide ka para han needs han imo parents, labi na han magsakit na hira. Aba, yadi hi Josh Linanat, karibong naman. Hello! Yadi na hira, kumpleto kami, upat didi an aton mga ulitawo. Ba, di na umuulan ng kapugian, bumabagyo na. Iba, iba. Okay, padayon kita para maubos na kami pa mga answers baya didi tak timeline. Sige, sige. Ay, didi hi Ate Iris Canites, napa-shout out. Hi. Hi, Ate Ai. Good luck dit iyo immersion. Opo, classmate po nam. Ah, yun. Kumusta la po dida kanda Rica, kanda Lara, dida ha PII Leyte. Yun. Hi, PII Leyte. Diin nga bungto? Di po ako makahab sa PIA po. Oo. Bangin Tacloban. Oh, Tacloban, Tacloban po. Regional office. Hi, Direk Rayan. Kumusta kamo dida ubos, ha? Ha PIA. Happy break time ha iyo ngatanan. Happy break time. Happy break time. Hi Kuya Jude Rapada na naman. Bro kuno. Nano? Bro kuno pagdara hin sumsuman. Ba, iba it agenda ni Jude. Ta si Ate Floria. Hindi, Ate Floria Pombo Arevalo. Akon kuno, ate, karuyag ko atamanon an akon mga kag-anak. Pero kay waray na hira, yana naman karuyag ko it ayam. Nalilipay ak talaga nga nauli kuno ak ha balay, ura-ura it ak kalipay ngin parang tinatapo baga hiya it iya ayam, ano. Ngani, mahidlaw na ngani kuno. Salamat sa pagbasa. Okay, thank you, Floria. Ngan, hala, pabasahan niyo hi Josh kay nag-apura ini. Adi po si Ate Mylene. Aba, Josh, nang balik ka naman. Welcome. Thank you, Ate Mylene. Hello po. Kunting, ano lang, visit to. Ngan, anghod Tere, oy, pa-flying kiss ka la dida, ha? Thank you, balitaw, anghod Tere. Hiyo Ate Tere, yadto naman ha HK. Ta, sino pa it iyo kinahanglan dida mabasa? Hi Melanie Katubay. Ay, ate. Sige, iyo na. Ivan. Nakita ka kan? Wala ko nakikita. Ay, da. Ay, kuno Ate Ruth, namingaw ako nga break time chika. Na-miss ko nanay ko. Kay siya ta topic yana pagtaga loved ones. Ako po ay hindi lumaki sa aking magulang, pero nakita na ka? Opo. Oh, sige. Iyo na it dida. Tangpusa. Magulang, pagdating ng araw ng kailangan na niya. Ako, kaya po, nung nagkasakit po siya, sinikap ko po na maalagaan siya. Kaya kung bibigyan po ako ulit ng pagkakataon, alagaan ko po yung aking ina at ang aking ama. Kaya po, sa mga anak ko ngayon at na may pagkakataon na maalagaan ang magulang, gawin nyo na. Kasi maiksi lang ang buhay, oportunidad na makapag-alaga sa ating mga magulang. Tama. Tinuod po dito, tinuod po. Yes. Ngan, ano, ubos na. Ay, pwede. Hi Ate G. Wow. Hi G, eh. Ano, may Valentine ba? May nga niya, may Valentine by David. Ano ini, Oh, an kangina, an kan Miss Onessa cover. Sarap niyan kuno ibayle. Oo. Especially pag true love mo ang nagsasayaw sa iyo. Ay, oy. Ano kuno? Lovely, kilig to the bones, ika pa nga nila. Tapos nasiring niya, pahabol. Vince kuno online. Play safe ka kuno, ha? Wala. Asya tiya, play safe talaga. Kinilig hilara, nasiring hi Iris. Ano? Hin-o daw la it? Sino naman kaya yan? Hilara nga, kinilig. OA na naman hi Lara kami dida, Ate Ay, pakisiring. Sige, ada pa hiyo, Ate Chi, parang, Ito. It nga nasiring, "I'm away from my family." Ito, no, sabi niya dito, "I'm away with my family for almost 3 decades now. And I knew my parents nor my whole family are proud of what I did to all of them. Mabigyan sila ng magandang buhay at kinabukasan." Naman. Oo. Saludo, saludo. Sige. Ada hi Jude na naman. Jude. Ala, ikaw, Alexis. Aadi kami ni Founder Ray nagtatagay, bro. Tapos na mamati. Ginuhulat ka na, kuya. Oo, final na. Maupay na la nga ikaw an nagbasa. Thank you, Founder, bro. Ngayon, kuan, bro Jude. Founder Ray. Ngan, G, Ate G, wow, dami ng kabatak ni Ate Ruth. Kabatak talaga. Asya it kuan, pagluwas. Mahinay. Kabatak. Anong binabata? Binabatak. Baka bahay. Ano yun? Ano yung batak? Ano yun, yung batak? Ibang batak? Batak, parang baga, ano tawag yun? Parang masipag, ganun. Batak. Eksperyensyado, parang Yun, sakto. Thank you, Ate Chi. Sige, tikang kita na dida han aton, han akon timeline, an mga answers naman nga igin-share han aton mga ka-break time. Kay may-ada seven, ada seven, kun di ak nagsasala. 7 million. Oo, 7,000 gad la ngani. Oh, thousand. Sobra na nga yun, sobra. Hain na adto. Hala, kun iyo kinikita, kay medyo didi hit akon timeline. May pinakabag-o, Ate Renalyn. Nasiring ngadi, "Happy break time po, Ate Ruth. Kumusta? Nabi-busy ngadi nga side kay Ramadan po didi." Yes, sa Saudi ba? Ramadan. Saudi. Asya it iya da may ano, parang puasa, kumbaga dinhi ha atin, ano, parang Holy Week naman didto. It mga Muslim. Pero kuno pag naagi didi hi Ate Ruth Akwol, siyempre kuno diri ko pinapalampas. Salamat. Nachika liwat ako ha break time. Oh, hello, Renalyn. Hindi naman, an iya entry. Oh, sige. Sige, para han chika kuno yana, Ate Ruth. Ha ngaran nga pag-ataman, makuri po. Mahayop man or matawo. Baa diri po harumamay. Base han akon experience, pag-ataman han akon ugangan, ak lola ngan hi nanay kuno pagkasakit niya. Damo. Ugangan, lola, nanay. Makuri gud kuno, pero dara kay obligasyon man bilang anak, kakayanin, siring pa ta kanta, ano niya. Karuyag ko kasi it ate, ipakita ak mga anak nga it kag-anak, ginhihigugma ngan ginaataman. It mga anak, ginpapasunod ko, ano ini, ginpapasunod ko ba para at least bangin man la malagas kita, may-ada naman la usa hit at mga anak nga mag-aataman ha ak. Yun. Karuyag sidngon niyo, Ate Renalyn, nga Kun ano it iya binubuhat para hadto nga iya mga gin-ataman, nanay, lola, ngan ugangan, or mother-in-law, father-in-law, makita hit iya mga anak. Para, siyempre, naglalaom hiya nga mahibabalik da man, masusugad da man nga may ha iya mag-aataman. Baga magpakita hiya as role model. Oo, role model. So, thank you. Nagkuan hiya, kaya kuno, shout out para hit mga kabataan yana. Higugmaa ngan pag-atamana it iyo mga kag-anak, kay deserve iton hit aton mga kag-anak para hit han ira sakripisyo habang gudti pa kita. Tama, tama. Ay, ikaw naman, Alexis, hin-o dida it im nakikita ha comsec ta? Ha kuan ko, ha post. Hin-o? Hi Ma'am Mashi Costona. Hi, Eliza. Buot makuri pero nagiging masayon kun it pag-ataman may upod nga tim-os nga gugma. Mas masayon kun atamanon it tawo. I experience both. An nasyahan, ginataman naman an dada ni nanay nga bedridden. Ah, so iya lola. Parehas kami, ma'am. Relate ka, relate. Ah, nakaka-relate ka. Yes, ma'am. Sige. Masayon kay dara nga damo kami ha balay nga nag-aataman. Ah, burublig. Ikaduha, an nanay ni tatay, masayon kay dara nga pursoso. Pursoso. Pursoso nam nga lola. Suho, bisan kun maisog nga atamanon. Parehas damat, ma'am. Oh, ngay-an. Hinihimo na la nam nga katuwaan an pag-iisog. Inisog. Di na la siniseryoso, ano? Ikatulo, nag-ataman ak hin nanay hin am relative, masayon la sana kay buotan an iya mga anak, kaso gutiay pa man anak, waray ko na kaiintindi hin maupay. Ah, may na hiya baby nga kinahanglan da man an atensyon. I have to choose between the two. Siyempre, pinili ko anak, nasubo ak nga binayaan ko an lagas. Oo. Halaba pa naman, ma'am, tiyak pa. Sige la, sige. Ikaupat, nag-ataman na naman ak hin usa na naman nga relatives, waray problema on my part. Kay kinikita ko an need hin mag-ataman without any compensation. Parang sugad na, ma'am, na ako na pag-ataman ha kuan na, trabaho ko didto, ma'am, han during COVID-19 po. Ha kuan na, amo po, CEO, kuan, kumpanya. Wow! An imo boss, an imo gin-ataman. Yes, ma'am. Ano an sakit? COVID? Na-COVID po hira, ma'am, nga duha pa gud hira nga mag-asawa. Hala, ano man nahinabo? Kasi, ma'am, an ira, parang an ira lagi balos sa akon, ta tinanggal ak nira hin trabaho. Ha? Ano? Tinanggal ka lugo? Yes, ma'am. Oh my. Di nga na diretso gintanggal, pero parang ginhimuan ak hin Oh, issue? Yes, ma'am. Oto, kasakit na may ano, Josh. I relate talaga nga, sugad kay Sama naman. Ano nim pag-ataman, hi ika an nagpapakaon? Ikaw an ira upod? Didto an gintatrabahoan po, ma'am, kuan, kasakat stay in. Kay bukod han call center, nagkukuan po ako, naglilinis naman. So, libre naman kan kuan na kinuukyan. Asya po, han ka COVID-19, an COVID-19 na ngay-an. An pandemic na. Opo. Ako nag-ataman na ira kay kuan man, an iya bugto, asya man kuan dida han manager han kuan. Oo. Pero may-ada nurse. Alalay ka la didto. May-ada po, ma'am. May-ada man niya kuan, ta parang katiwala, pero parang mas nakukuan hira. Ha im. Nahahadlok pag-ataman ha ira. Ay, oo, kay kuan man gud. COVID man po, ma'am. Sakit baka. So, iyo Kuya Alexis, an naungod pagsusulod han kwarto, pagdudulungan kun ano man, pagkaon. Pero naka-mask ka? Yes po, ma'am. Naka-face mask ka? Naghihirot ka da mahadto. Opo. So, wara ka tapuni, obviously. So far, ma'am, parang inabat ka nga ako. Ha? Inabat ka tadto nga kuan, pero Ako, ma'am, mahilig makasak mag-imbento ita mga medisina nga, Talaga? nga mga herbal, ma'am. Oo. Ah, okay. Asya nga, Di ba naman talent, hadi? Diretso ko yana na-cure, anak, kuan, An im inabat. Kay an mga sintomas, nagtutugma didto han kuan, han COVID. O, toro man an istorya ba? Saludo. Saludo, Josh. Mang Kipwing pala to, eh. Pwede rin. Asya nim na-visualize. Doktor Guac. Kaupay. So, pinalahos na la it nim ano, total. Yes, ma'am. Okay ka man yana. Naeskwela na. Thank you, ha, an imo pag-share. Ka-very talented ni Kuya Alexis. Pogi na. Oo. Mang Kipwing pa. Wara la hita panyo, ano, nga tulos. Tapos na, an kan Mashi, an istorya? May-ada pa, ma'am. Hala, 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 basaha. Ataman without compensation, morepyo nga palihog. Nakarawat ak hin typing job as my source of income. At the same time, pinanginano ko an lagas, an pagkaon, an paglinis ha iya. Kun ano man an nagpapakuri han ak buot, kay hi ako na nga an nagaataman, hi ako pa an ngay-an an maraot. Siya na. Pareho na imo istorya. Siya. Okay, tapos na. May-ada pa, ma'am. Ah, hala, hala, hala. Hala. Padayon. Nawara na nga. Nawara na. Ano? Nawaog. Maraot ha istorya han umagad. Aha. And because of those false without eyewitness against me, waray na ak palihog kay para mamingaw ngan para hira nabugway an mag-ataman an last nga ak gin-ataman nga mga hayop. An pinakamakuri nga han ngatanan nga ak gin-agian, nga kakurian nga nagpanaad ak nga diri na ak mag-ataman hin hayop bisan san-o hit akon atamanon, bisan ak diri sweldohan, labot la hit ak anak, hit akon bugto. Ay, parang sugad man kan Ma'am Mashi. Kay ako, ma'am, tuman talaga, lovers kasi dama. Pero pira na ka beses nga nag-ataman hin ayam, pero ak namamatian. Oh, parang wara, parang di na ak ginaganahan. Ay, si kada, na-trauma ka na, na-trauma ka na. Yes, ma'am. Danay ko pa nga gindidiri kita paghigda pag once nga kuan nagkakasakit. Ay, pakpakita na lang. Thank you, Alexis, ngan Mashi, thank you, ha, nimo pag-share. Na, novel talaga. Hala, bang istorya. Pero, sige, padayon kita, padayon. Ikaw naman, Ivan, hin-o it im kinikita dida? Hi Ma'am Graphel Misay Myra. Okay, HK iton. Before, lagi ko po iniisip na masarap mag-alaga o magmahal ng tao. Di ba? O siya man daman. Kasi naiisip ko po na mamahalin ako in return. I don't ask for anything simple. Ask kung okay lang. Kung okay lang ako or pag-aalala is more than enough. So, okay la po daw iya gin, at least yung simple na updates, parang ano, pagkukumusta, yun. Pero kapag tayo po ay nagkakaroon ng disappointment, nagkakaroon tayo ng regrets having those people around us, or regrets meeting them in our life. Ako po. May mga hugot talaga. Ang lalim, ano? Mas masarap po alagaan itong pusa ko sa bahay. Napakalambing, sabi niya. She feels when I'm sad, agad siyang lumalapit at humahalik or inilalapit ang katawan sa akin. Siya man gud talaga it mga pets, dan, yun, mga miming. Mga affectionate. Affectionate talaga. Ngan, kuan kuno it hira, sensitive it aton emotion. Sugad na-absorb. Nakaka-feel it hira. Na-absorb nira it aton mga sadness, mga negative vibes. Parang she feels what's bothering me. Sa mga anak naman, ang alagaan po sila, it's our responsibility kasi. And when they grow up, we have to let them go. Siya man daw, makuri, ano. Urog suga kanda Vince ngan hi Josh nga magtitikang pa la pag-college. Ay, makuri it para it iyo mga mama, papa. May-ada sinising nga si PANCS, separation anxiety. Ah, separation anxiety. Mas hit parents kontra hit, hikamo lugod, ano, Josh ngan Vince, excited kamo. Excited it man. Medyo. Kay hirarayo pa la, ano, tikang hit balay. Dugtong pa ni Ma'am Myra, "I'm a giver and a caring sa mga taong nasa paligid ko. But when I feel na hindi ako pinahahalagahan, ako na po ang lumalayo. And if my memory is like a computer that I can delete without traces, I will delete even a single trace in my memory." Ano? Opo, amen daw. Pero, may-ada naman it good side hit mga sugad nga, like, may-ada nim bad memories hit mga tawo. Kay syempre, may-ada hit, kapag may-ada tawo nga naharayo, may-ada lessons nga naa-absorb. Tas it lessons nga yada nga nakukuha ta, parang asya it nag-shape ha aton kun ano kita yana or kun hin-o kita yana. Tama. Tama, tama. Okay, next. Uy, pakpaki ta la anay hi Ate Myra. Hala, imo na, Ma Josh. Okay, sino nakikita mo diyan? Kay Ma'am Ate Melanie. Oh, sige. Melanie. Katubay? G Montes. Ay, hi. Melanie, dida ha Maydolong. Ate, si tawo ngan ayam turot. Sugad yana, may-ada kami ayam nga pinaura namon. Nakaon hiya hit mga utan, bisan ampalaya. Tapos may-ada ko experience nga gipataman ak mga kag-anak. Pero halipot la turot kay harayo man tam balay, feeling ko diri hira bawi ha ak, han ak pag-ataman ha ira. May-ada ko regret nga waray ak lungon ha ira. Samantala, tikang guti pa ak ngan ngada han ak mga anak, hira nabulig ha ak hin pag-ataman. Tapos han kaulangan na ak nira, harayo ak ha ira. So, more like a, ano, regrets. So, libang, it mga Pilipino, ano, asya man gud it parang culture ta na, ano, nga nag-uurusa kita hin usa ka compound, it usa ka pamilya. Ha Amerika, parang pag 18 nim, napahirayo ka. Pag 18 nim, asya dida it ira, nakabutang dida it ira balaod nga pag 18 nim, magawas ka na ha iyo balay. Dinhi ha aton, ba daw, bisan ak mag-apo sa tuhod na, ada pa it balay. Kung mapansin nga natin, no, yung mga movies, di ba, pinaghihiwalay nila yung kwarto nila. Yung baby sa anak nila, sa mga parents, hinihiwalay-hiwalay na. Hindi sila nag-ano, parang, ano yan? Nagtitirok sa isang lugar. Diri sugad nga marisyo it aton, kay sugad kita it sardinas. Oo, sardinas. 555. Didiririg. Didiririg. Labi na ngan brownout. Oo, ayun. Nag-iiristorya. Pagmamata na may aga, nagkakarapi na. Hinuot kasi ini kagab-i. Nag-uuna-una ha, dugo pagmata. Kay it maurhi, shoot, maghihimos. Yun ang problema doon. Risyo. Imbis nga nagre-regret na dida hiyo Ate Melanie, nagsasad na hiya, nahimo nga marisyo an reaksyon. Okay, may-ada pa ada. Ada pa it iyo, Ma'am Kath. Ili Ma'am Kath. Okay, sige. Siring niya, both po, ate. Parang both tawo ngan, ano, hayop. Hayop. Kay parehas it tawo ngan hayop, need, ano ini, atamanon. At may need kuno atamanon. Yan. Pero syempre, it inaataman nga diri need hin sweldo is aton mga loved ones. Yes. Sugad naman na hin masakit, masakit ka, hin, ano ini? Masakit ka daman. Masakit ka daman, ngan masakit it im asawa o anak. Parang, kun masakit it im relative, nasasakit ka daman. Kay parang, naluya ka daman. Nafe-feel nim, parang pain. Empathetic ka, so, gubahit. Asya na? Oh, thank you, Ma'am Kath. Wara na. Damo. Ah, sige, sige. Tulo. Hindi, Ma'am Saibel. Hi, Saibel, dida US. 27 years. Wow. Expired, ano yun? Expired? Inspired ak. Ah, inspired, ano? Inspired ak ataman ha iya. Ngada, ano yun, pakakuha han, ngada han pagkuha han Ginoo. Basta mahal mo, waray nim reklamo till death do us part. Yeah, iya an first husband. An Filipino niya nga husband. Yana kay American naman it iya second husband. Nabalo man hiya. So, oo. So, 27 years na iya pag-inataman han iya first husband. Ikaw, aw, ikaw, may-ada pa? May-ada pa didi, duduha pa. Oh, sige, kan kuan na, kan Ivan. Ano po hi Sir Francis Daja? Hi, Kuya Francis. Kun kamakuri la talaga, makuri iton pag-ataman hit tawo nga lagas, na diri na nakakapaglugaring pagbakdaw. Kumbaga, bedridden na po. Sugad po naman ak lola, nagwi-wheelchair. at pagkalat bisan naman la ngadto hiton paglakat, no? Bisan naman la ngadto hiton banyo. Pero kay obligasyon ngan katungod man naton, sadang gud magsakripisyo kita para hiton mga aton mga kag-anak ug mga kaapuyan. Nafi-feel ko po ikaw, Sir Francis, talaga. Oh, may-ada pa? Hindi, kan Kuya Alexis. Oh, sige, Alexis. Kay may-ada pa didi hit Comsec, adi pa ngani it inbox kan Ate Mirna. Sige, Alexis. Kan Sir Joseph Suyo. Hi, Joseph. Ha Tacloban naman kita. May-ada puplonganon nga siring han mga kag-anak, kon pipinasaway iton ira mga anak, maupay na la ako mag-ataman hin karabaw. Igbabaligya. Grabe naman mo. Tugwayan mo masunod ngan ihigot mo la kabanwaan. Masabsab na waray problema. Minsan labi na an mga anak nga diri nakakaintindi ha ira mga kag-anak kun ano iton sitwasyon, gusto nira hira masusunod. Pero at the end of the day, nare-realize gihap iton mga anak kun ano iton. Karuyag buot sidngon han ira mga kag-anak kun hira in umatubang na ha mga ayat hiton kinabuhi nga nasiring pa man diri la harumamay. Thank you, Joseph. Ay. Kaupay han at break time, ano pa rin pamilya ha kahanginan? Giupay man gud, mag-urubos kita, family on air. Okay. Marisyo la po. So, may-ada pa? Dida han. Waray na. Waray na. Oh, balik. Jennifer. Nabasa na? Oh, si Ate Jennifer. Oo, ano, hiya, Jen. Ito, no, magsasama sa mga tao. Hindi lang kami nanonood ng paborito, ayaw pahiram ng lapis at papel. Huwag mong ikusot sa blackboard. Okay. Thank you, Baeng Jen. Okay, balikan ta ngadto ha Comsec, pero habang nabalik kamo ngadto, adi kan Ate Mirna ha akon inbox. Regards na la kan Mana Lita ngan Mano Pusot, Ivan. Opo, opo. Sige po. Wow, Vince, nagbalik pala ang aking mga fave interns, Vince and Josh. Di bale, Ate Mirna, meron ka ng bagong mga favorites. Oo nga. May, ano na, new favorites. Oo, di ba? Adi na hira Ivan ngan hi Alexis. Aw, kuno hi Eric ngay-an it im papa. Oo, opo. Chika talaga. Hay, hi ako, kusi niya. Need ko talaga hin caregiver kay wara ko man anak. Sige. Okay. Ada na kamo ha Comsec? Hindi na. Sige. Hindi, may napa-shoutout ko, Alexis. Hala, hala, Alexis. Hindi. Shoutout daw siring ni hi Mama Dels, bro, Alexis. Shoutout, Mama Dels. Hi, Mama Dels. Happy break time. Ka-sister ko po yung met guardian. Ha guardian naman. Ngan, kabatak means, nasiring hiyo, Ate G, ala? Ano kuno an kabatak? Nasiring, kabatak means kasama o ka-groupmate, parang companion ika nga. Ah, okay. Ngan, Iris. Hindi, Kuya Ivan. Idol Ivan, pa-shoutout kuno kan, napa-shoutout hi Rica. Pakisiring Ate Iris kan Rica nga katurog ka. Pero nakita it iya notes. Bisan naman gud alas 3 it kaagahon, nagno-notes pa. Lakas, ah. Actually, it kabatak. Na-shared post pa. Aray ko. Nasunod hi Ate G. Hindi. Oh, sige, Josh. Sige, Josh. Sige. Ramadan na ug puasa. Behave and modest at this time ang ating mga kapatiran na Muslim. Ramadan Mubarak, ukhti akhu mabruk. Mabruk. Oh, kuan adto, greetings, ano? Ramadan Mubarak, ukhti akhu mabruk. Muslim. Galing, oh. Merly. Hindi. Nasiring ngadi. Kaupay hit topic kuno, Ate Ruth, nahinumdom la ak han ak mga kag-anak. Wara ak pakapag-alaga han akon tatay kay ha halangyaw, halangyaw man ak natrabaho, parang out of the country. International. HK. Pero an akon nanay, nakapag-alaga ak mga 3 months la. Pero an elementary pa la ak, hi ak taga-alaga han akon lola ngan ano ini? Butaan? Buta. Aw, butaan nanay han ak tatay. Ngan nag-alaga naman ak han ak lolo, tatay naman han ak nanay. Pero dara hit panarabahoan, adi ngada yana nag-aataman ak hin kabataan nga di ko kaurupdan. Pero gintrato ko hira nga sugad hin anak ko la. Ngan may-ada ko didi alaga nga duha nga isda. Masaya mag-alaga hit mga lola, lolo, ngan mga kag-anak. Kag-anak. Oy, thank you, ha. Merly. Merly Como. Nasunod naman iyo, Kuya Renren. Hindi, Kuya Ren, nagbabalik. Josh, aada hi Kuya Renren. Kuya Renren, happy birthday. Oh, happy break time, Ate Ruth ngan mga gwapings. Happy break time to Kuya Renren. Joker gud hi Kuya Renren. Happy birthday ngani. Nagbabalik hi Ate G. Here in Europe, their culture is so different. Hindi obligasyon ng mga anak na alagaan nila ang kanilang mga magulang, especially kapag matanda na sila o ug bedridden, yung sipa ni Josh, no, an ha West nga culture, nga kultura, and diri gud sugad ha aton nga Pilipino nga nagtitirigob. Close-knit. They end up in a care home 'cause everybody is busy here and needs to earn to pay bills and expenses, including the pambayad sa mga mag-aalaga sa mga magulang nila sa care home. Hindi pati responsibility ng magkakapatid na suportahan ang bawat isa, especially when it comes to money matter. You need to work and earn. Huwag kang umasa sa akin. Yan ang principles ng mga puti. Be independent, ika nga nila. Grabe naman. Baga didto ha ira. Baga didto ha ira, waray nira pagbalis. Ang harsh, ano? An istorya ni iyo, Ate G, pero that's the reality. Kay iba it ira kultura hit aton. Maupay la gihap it aton, ano? Opo. Yes. Bisan, di pa. Oh, oh. Bisan kon sugo kita hit sardinas, nangangaturog, marisyo. Adi pa hin usa, napalanat. Uy, maupay ko tim topic yana, te. Nakaka-relate talaga ak. Bilang tawo, kamakuri hit selfless love. Pero kita nga mga aada kan Lord Jesus Christ, waray makuri nga diri napapasayon. Oftentimes, gusto ko na sumuko. Pero naisip ko, waray ko iginkaiba ha iba kon masuko ak. Maaram ak, pagsubok la ini ha am nga kanan hit akon husband kasakit. It iya pulong nga nasiring, pulong hit ni Lord, ano? An gusto magsunod ha akon, kinahanglan magpas-an hit iya kalugaringon nga krus, ngan magsunod ha akon. Asya it pirmi it naring hit ak isip. Oo, pirmi presente it grasya ni Lord ha kada kakurian, pero kailangan lakaran natin yung grace niya araw-araw despite hit aton mga trials. What a fitting, ano, message para han ngatanan nga aton nabasa ngan igin-share. Thank you. May-ada pa pahabol. May pa. Didi ha timeline. Nasiring ngadi, of course, kuno tawo gad it iya atamon, parang atamanin. Lalo na kon imo mahal sa buhay. Di kuno akon na Mother Earth nga bedridden, ako na atamanon bis waray sweldo, kay asya it naghatag ha akon hit kinabuhi ko. Hanggang sa muli, hindi ko susukuan. I love my mother of mine. Hi, hin-o iton hiya? Hi Ma'am Evita Busa. Hi, Evita. Thank you. Amen to that. Wow. Ano man, magla-last piece pa kita. Sige, ngadto kita, ano, Engineer Kuya RV han Tito's of San Julian. Yun. Okay. Paborito ng lahat. Oo, para han pagtatapos han aton iristorya. Correct, siring ni Ate G. Harsh, but that's the reality here in the Western Hemisphere of the world. Kakaiba talaga, siring niya. Okay, adi na an aton finale. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. na rin pinansin pa. Bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang akit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis dilim ang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang akit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Damo nga salamat, Titos of San Julian. Ngan pinaagi hini nga kaupay naman la han awit, ano, han aton mga titos. Dinhi kita nagtatapos, natiklop na an aton Break Time Table Friday. Ha ngaran ni Chief Tech Joey Policarpio, Engineer Kuya RV da Dios. Kami ngan hirira. Vince. Alexis. Ivan. Kuya Josh. Yehey! Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo pakihampang. Inat unta nagin mapulsanon an aton pagkaharampang ha Liaw-Libang nga break time. Liaw-Libang ha barangay. Hasta la vista. God bless. Iristorya pa kami ngan aton didi mga nagbabalik. Standby para han aton mga balita ha RP News Recap. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, ha balita lokal, ihatag ko na la an mga headlines. 71 nga friends rescued ha Eastern Samar, opisyal nga nagsumiter na hin aplikasyon hin amnestiya para han Kamurayawan. Ha iba nga balita, PhilHealth Yakap mas ginpapahaluag ha Eastern Samar, 21 nga LGUs accredited na. Samtang ha kaulohan, nagpaabot hin kinasingkasing nga pagpapasalamat hi Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ha dedikasyon ngan pagpaid o malasakit han aton mga magturutdo. Dungan ini han pagpiho an obligasyon han gobyerno nga himuon nga mas marig-on, mayda dignidad ngan mapulsanon an propesyon han aton mga teachers. Inin binuhat han Pangulo ha mass oath-taking han mga newly promoted teachers ha ilarom han Expanded Career Progression kon ECP program. Utro nga iginduon han presidente nga magpapabilin nga prayoridad han administrasyon an edukasyon ngada hit ultimo nga adlaw han iya pagigin pangulo. Samtang mahugot nga pagbantay ha Kanlaon, iginmando han DILG ha mga LGUs ha Negros Island. Tinututukan na han Department of the Interior and Local Government an mga lokal nga gobyerno ha Negros Island, kasunod han utro nga pagbuto han Bulkan Kanlaon. Sigon han DILG, nagpagawas na ini hin direktiba ha mga lokal nga gobyerno nga pihuon nagpapabilin nga nag-ayop an mga residente ha sakob han permanent danger zone, samtang istrikto nga binabantayan an mga komunidad ha sakob han 6 kilometer radius. Ginpapahirot an mga lugar, aada ha mga lugar nga posible agian han lahar. Samtang didto ha Senado, an proposisyon nga paihaon pa an estate tax amnesty ngada Disyembre 2028 iginpasaka ha Senado. Nagpasaka hi Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri han proposisyon nga, o balaodnon, nga magpapahilawig pa han deadline han estate tax amnesty ngada December 31, 2028. Ini in para tagan hin mas halaba nga panahon an mga tagapagmana nga matuhay an ira obligasyon ha buhis ngan maibalhin an ownership han mga propiedades nga maiha na nga wara mahipaparehistro dara han diri nababayaran nga estate tax. Ha langyaw nga labnasan, President Trump nag-anunsyo nga an Amerika in makontribuir hin $10 billion ngada han bag-o nga iya ginhorma nga Board of Peace nga nanunuyo nga maresolbar an mga global conflicts ngan makabangon o ma-rebuild an Gaza. Samtang didto naman ha UK, an kanan Britanya anay Prince nga hi Andrew Mountbatten Windsor, amo in gin-arestar kakulop han aga, ngan hiya ini an nagin syahan nga senior British royal ha modern history nga naarestar. Hi Andrew in ginikan na daman or ginawas na tikang han police station didto ha Norfolk, Eastern England, katapos nga hiya in arestuhon ha pagdudahi o ha suspicion hin misconduct in public office. Ini nagrerepresentar hin extraordinary development dida ha nagpapadayon nga eskandalo nga nagpapalibot kan King Charles III's bugto. Ini hi Andrew. Ini tungod hadton iya paghidabi o kakit-i han iya ngaran makadamo ka beses dida han eskandaloso nga tinatawag Epstein Files han convicted sex offender nga hi Jeffrey Epstein. Nagsiring naman hi King Charles nga karuyag niya nga mahipatuman iton hul-os nga balaod mahiunong hini nga kaso han iya bugto. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa zero billing policy,